Шо ислам динни масал гелтирди бир къурулгъан уьй йимик, беш зат булан деп. Шу беш де затдан бирисин адам, я, тарыкъ тюгюл зат шо чу деп айтып сёйлеп къойса, я, мени юрегим таза, намаз къылмасам да ярай, намаз башгъа болмаса да ярайгъан зат десе, закат бир налог йимик зат, шонда мангалай терим булан къазангъанман мен оьзюм, неге мен берме тарыкъман биревге? Шо гьакъылгъа да, бир затгъа да къыйышагъан зат тюгюл десе, гьажгъа, гёрюнюшге барагъан ер, гьеч ондан бол, Аллагь бар дей де бир, шонда бармасам да, мунда да бар. Бар чы, олай айтагъанлар болгъан чы. Шо Каъба кёпюрню янына гелип къалса да бармас эдим гьажгъа дегенлени эшитгенмен. Болду бир ары, бир вакъти лакъыр шолай. Шу Каъба, Макка, Каъба кёпюрге гелип къалса да бармас эдим. Муна шу сёзлени сёйлемек булан адам капир болуп къала. Динден чыгъып къала. Инкар этмек булан дей. Мисали, о адам янгыдан тавба этип, иман шагьадат да салып, янгыдан бусурманлыкъгъа гирме герек. Шу затны этмей къоймакъ башгъа зат. Сен бармай къалсанг да, этмей къойсанг да, эринчеклигинг булан. Огъар айрыча гюнагь. Амма инкар этмеклигинг, тарыкъсыз зат деп айтмакълыгъынг, шону булан капир болуп къаласан. Аллагь сакъласын, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.